أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. Bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan innalikulli nabiyyin hawari. Innalikulli nabiyyin hawariyan. Sesungguhnya setiap nabi itu memiliki pembela dan memiliki teman-teman setia. Wa hawari az-Zubair, kata Rasulullah. Dan pembela mati-matian untuk aku dan teman setiaku adalah Zubair bin Awam radhiyallahu taala anhu wa arda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, kembali lagi di acara Sri Kayo, sejarah singkat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang disponsori oleh Pempek Flamboyan cabang Asgaf. Ma'asyiral hadirin, para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jika kita ingin mengenal bagaimana kehidupan dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan dapati sejarah singkat dan sejarah lengkap tentang beliau melalui para sahabat-sahabat beliau tentunya. Dan mereka, para sahabat-sahabat itu sendiri memiliki sejarah kedekatan masing-masing dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana salah satu di antaranya adalah sahabat yang tidak asing, yaitu Az-Zubair ibn al-Awwam, sahabat Zubair bin Awam, yang mana beliau ini merupakan salah satu kerabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau Zubair bin Awam bin Khuwailid al-Qurashi al-Asadi, yang nasabnya bersambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Qusay bin Kilab. Annahu, beliau bahwasanya Zubair bin Awam ini juga merupakan sepupu dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ibu daripada Zubair bin Awam adalah Siti Safiyah, yang merupakan bibi atau saudari perempuan dari ayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Safiyah binti Abdul Muttalib. Az-Zubair ibn al-Awwam juga dikenal dengan sebutan kunyah Abu Abdillah. Beliau tentu memiliki banyak sekali keistimewaan. Di antaranya beliau adalah salah satu daripada 7 orang pertama yang masuk ke dalam agama Islam berkat daripada dakwah ajaan daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu wa arda. Dikatakan dalam riwayat bahwasanya beliau memeluk agama Islam di saat umur beliau masih berumur 12 tahun. Ada yang mengatakan masih berumur 8 tahun. Ada juga yang mengatakan beliau berumur 15 tahun. Adapun tentang keutamaan dan managib daripada beliau, Sayyidina Zubair bin Awam, beliau memiliki keutamaan yang sangat banyak sehingga sulit sekali untuk dihitung. Beliau di antara keutamaannya adalah termasuk ahadul asyrah mubasysyirin bil jannah. Beliau termasuk salah satu daripada 10 orang yang mendapat kabar gembira dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan masuk ke dalam surga. Di antaranya juga beliau adalah orang yang dikenal dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, inna Zubair bin Awam wa Talhah jiwaraya fil jannah. Sesungguhnya Zubair bin Awam dan Talhah bin Ubaidillah adalah 2 tetanggaku nanti di dalam surga, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita bisa lihat di sini begitu istimewanya Sayyidina Zubair bin Awam sampai Rasulullah mengatakan bahwasanya beliau adalah tetangganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan di dunia tetapi di surga kelak. Kemudian juga bahwa Az-Zubair bin Awam ini sendiri memiliki banyak sekali keistimewaan yang dikenal di kalangan para sahabat, dan beliau dikatakan termasuk orang yang tidak pernah meninggalkan peperangan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau hadir dalam perang Badar, beliau hadir dalam Hudaybiyah, dan di dalam peperangan-peperangan lain bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam yakhtalif min
an ghazwatin ghazzaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ahadus sittah ahli syura alladzina qala Umar fihim tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radin wa hajar al-hijratain. Beliau juga adalah salah satu orang daripada 6 orang yang dipilih oleh Sayyidina Umar bin Khattab untuk menjadi Dewan Syuro, yang nantinya akan diberikan tugas untuk memilih khalifah sepeninggal daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar memilih diantaranya adalah Zubair bin Awam. Apa alasannya? Kenapa Sayyidina Umar memilih Zubair bin Awam? Karena kata Sayyidina Umar bin Khattab, aku menyaksikan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika wafat adalah dalam keadaan ridho kepada 6 orang ini. Rasulullah wafat dalam keadaan meridhoi mereka. Di antaranya adalah Zubair bin Awam, sehingga Zubair bin Awam dipilih oleh Sayyidina Umar bin Khattab sebagai Dewan Syura untuk memilih khalifah sepeninggal beliau. Juga beliau mengalami 2 kali hijrah. Beliau hijrah ke Habasyah, juga beliau hijrah ke kota Madinah. Kemudian beliau juga dikenal di kalangan para sahabat-sahabat adalah pedang pertama yang dihunuskan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan bahwasanya dari Urwah mengatakan kanat nafkhah minasyaitan. Ada satu hembusan isu dari syaitan yang menyebar di kota Mekah di awal-awal mula Islam. Ketika itu Islam masih sangat sedikit dan masih sangat baru di kota Mekah. Yang dihembuskan isu bahwasanya Rasulullah SAW telah dibunuh. Di saat itu Sayyidina Zubair bin Awam dalam keadaan sedang tidur di rumahnya, sedang istirahat. Mendengar berita itu, ia pun langsung terbangun dan mengambil pedangnya serta ia langsung berkeliling mencari kabar berita di kota Mekah. Siapa orang yang berani membunuh Rasulullah? Saat itu umurnya masih 15 tahun. Dan beliau berkeliling mencari dengan niatan bahwasanya beliau akan membalaskan dendam kepada orang yang membunuh Rasulullah. Maka sampailah berita itu juga kepada Rasulullah, sehingga Rasulullah SAW mencari Zubair bin Awam. Sampai di perbukitan di Mekah, di salah satu bukit, Rasulullah bertemu dengan Zubair bin Awam dan bertanya, kata Rasulullah, wahai Zubair, masya'nuk, ada apa wahai Zubair? Maka Zubair bin Awam mengatakan, ya Rasulullah, aku mendengar isu bahwasanya engkau telah dibunuh. Maka aku pun berkeliling aku dengan pedangku ini untuk menebaskan di semua pundak-pundak orang-orang kafir Quraisy. Dengan pedangku ini aku bunuh mereka, atau aku terbunuh karenanya. Aku bunuh mereka atau aku yang terbunuh karenanya. Mendengar jawaban itu, Rasulullah SAW pun sangat bahagia dan mendoakan berbagai macam doa yang baik untuk Zubair bin Awam. Berikut pula mendoakan daripada pedang yang dibawanya oleh saat itu. Maka dikenal juga Sayyidina Zubair bin Awam sebagai orang pelopor pertama yang menumpahkan darah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Karena dulu pernah ada orang yang menyakiti, menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di jalan. Maka Zubair bin Awam tidak terima dengan itu. Ia melesat bagaikan elang yang melesat dari tempat duduknya, tiba-tiba sudah ada di depan, dan dengan tulang unta ia menusukkan tulang unta tersebut dengan orang yang menghina Rasulullah SAW tersebut. Dan inilah darah pertama yang tumpah dalam Islam, yang ditumpahkan oleh Sayyidina Zubair bin Awam radhiyallahu taala anhu wa ardhah. Masih banyak lagi keistimewaan beliau. Terakhir, mungkin untuk sebuah perenungan untuk kita juga, bahwasanya Rasulullah SAW pernah mengatakan, innalikulli nabiyyin hawari, innalikulli nabiyyin hawarian. Sesungguhnya setiap nabi itu memiliki pembela dan memiliki teman-teman setia. Wa Zubair wa hawari az-Zubair, kata Rasulullah. Dan pembela mati-matian untuk aku dan teman setiaku adalah Zubair bin Awam radhiyallahu taala anhu wa ardhah. Inilah pengakuan langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita dan menjadikan kita orang-orang yang turut pula berjuang untuk Rasulullah, untuk Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang dilakukan salah satu idola kita, yaitu Sayyidina Zubair
ibn al-Awwam radhiyallahu taala anhu wa ardhah. Amin amin ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Mungkin ini saja, wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.